tere, kaunis kuulaja, sa kuulad Žanda kanaldust. Kuidas ma küll tahaksin pugeda keerulises olukorras peitu. Tahaksin varjuda nurgatagustesse, kaduda pilkasesse ühe. Oma soovidega tasub olla ettevaatlik. Universum manifesteerib meie soovid tundetasandi põhjal. Missugune on me seesmine tunne, seda laadset tegu ta meile saadab. Armukadedus pole armastus. Armastuses pole armukadedust. Armastuses on toetus, mõistmine ja evolutsiooniredelil ronimisele kaasa aitamine. Armukadetseja on armastuse puudulik. Armukadetseja on ebakindluse väljendus, on nõrkuse sümbol. Kui paari suhtes, sõprussuhtes, tööalases suhtes juhtuvad armukadetsemisstseenid, siis lahenduseks on jalga laskmine küll mitte pilkasesse ühe, vaid valguse suunda ehk armastuse suunda. Võib-olla meie vanematel oli armastus lukus ja jäi meile kaasa andmata armastusenergia. Ometi suutsid nad meid tõsta kehastusse, andes kaasa vaba valiku oma suuna seadistamise. Ma võtan maha süüdistusloosungid oma vanemate suunalt. Nad andsid ja võtsid, mida oskasid või millest puudu tundsid. Mina võin valida teisiti. Mina võin avada endas valmisoleku armastussuunal liikumiseks. Kui ma jään kinni armukadetsemisstseenidesse, paikadesse, kus armukadedus vohab, olen ma öisele pimedusele kaasa aitaja. Vähe sellest, et ma panen iseennast ohtu. Ohustan ma valgemat homset. Iga minu tegu, iga minu samm, öeldud sõna mõjutab
mõjutab ümbrust. Ma võin paista pisikesena, iga inimkehastus üsna tühise lülina, ent on ta ühenduses kogu elu rütmiga ja tema valikud mõjutavad, tema mõtted mõjutavad, tema teod mõjutavad. Vibratsiooni, rütmi, mis paikneb planeedil Maa. On arulage oodata armukadetsejalt muutust. Muutus algab siis, kui armukadetseja tuuseldada olnud isik astub süsteemist välja. Astub keha ja hinge lõhkuvast süsteemist välja. Piltlikult energeetilisel tasandil lõikab ta lahti ühenduse. Armukadetsejaga ja muutub saadavaks armastusenergiale. Loomulikult võib ühe ühenduse katki lõikamisel pugeda järgmisse lõhkuvasse situatsiooni, kanda edasi ohvri rolli. Küsimus ei ole selles, kuidas teised meid kohtlevad. Kogu küsimus lasub selles, kuidas me iseennast kohtleme. Kui palju järeleandmisi mööndusi enda suunal teeme? Kui palju laseme ennast halvasti kohelda? Kui palju surume ennast järeleandmisse? Iseenda ohtlikest olukordadest väljavõtmine pole põikpäisus, vaid see on universumi austamine, meile antud keha ja hinge eest hoolitsemine. Universum ei andnud meile keha ega hinge selleks, et seda rüvetada, seda ohtlikesse olukordadesse panna ja seda kuritarvitada. Meil kõigil on kaasas anne, talent, missioonipärane oskus. Universum sünnitas meid selleks, et tooksime üles muutuse. Lubaksime endast õitsele meis peituva ande evolutsiooni laiendava oskuse. Ainuüksi lõhkuvast suhtest välja astumine lööb sisse mõra pimedusriigile. Mõnikord kehastuti just selleks, et lõhkuvates suhetes kestmisahel purustada. Ja sellest piisab. Mõnikord küsitakse enamat lõhkuvast suhtest välja astumisel, lõhkuvatest suhetest välja jäämist ja veelgi enam armastavasse keskkonda tõusmist. Armastusse ei saa langeda, armastusse saab tõusta. Armastusse ei saa pingutada, armastusse saab lõdvestuda.
Armastust ei saa väljastpoolt osta. Armastuse saab enda seest lubada avanema. Armastus ei teki kellegi kohalolust. Armastus paiskub valla usaldusel. Kui ma usaldan, et ma olen väärt paremat, parimat, kõik see paremat. Siis jällegi pole tegu snoobilikkuse mässaja ega mõne tõestaja mõttetu jõupingutusega, vaid universumi kinki austavalt suhtumisega. On arulage arvata, et see, kes lööb, armastab. Armastus on seesmine tugevus. Ent löömine nii energeetiliselt kui füüsiliselt kuulub nõrgale. Elu ammas rataste vahele jääjale. Tema jõuetus paneb tõstma rusikat, tema jõuetus paneb sülgama ihusse haava lõikavat sõna. Ma olen enamat kui haav. Ma olen enamat kui märklaud, prügikast või vana narts, mida jalgade pühkimiseks kasutatakse. Hoopiski olen ma teisipidine väärtus. Ma olen kroon, mida enesekindlalt, tänulikult ja enda sammude üle uhkust tundvalt juustele seada. Ma olen jumalik õnnistus, millel lubada õide puhkeda. Ma olen armastus. Usaldades, et ma olen armastus, olen ma visualiseerimistehnikat kasutades oma seesmusesse. Leian sealt üles ühe basseini vannilaadse saunatünnilikku anuma. Näe seda armastusanumana poen sinna sisse ja lasen selles anumas oleval vedelikul iseenda ihusse pugeda. Usaldades, et ta peseb minu seest maha armukadedust sülgava ja armukadedust külge tõmbava energia. Et ta täidab mind nii sügavalt igas rakus, igas pooris, igas luus, igas üdikihis, üdini sisse armastuse kvaliteediga. Jah, armastus on kvaliteet. Armastus puudulik, vägivallatseja, arulagedalt armukade võib lüüa kvantiteediga. Ent armastus ei pea uhkustama kvantiteediga.
Kvaliteet on tihti nähtamatu väärtus. On seesmine südamepuudutus, midagi, mis paneb hinge helisema. Seda tõestada justkui polegi võimalik. Enamgi pole vaja. Miks peaksin ma kellegile tõestama oma seesmist heaolutunnet? Miks peaksin ma tõestama, et tõepoolest tunnen ennast õnnistatult ja hästi enda sees? Oma ihus, oma kehas. Isegi siis, kui käimas on alles füüsilise keha tervenemisprotsess. Piisab sellest, et olen saanud või saamas sõbraks iseendaga. Väline paitus, väline tõestus, väline kinnitus. Kellegi teise sõnades on lihtsalt üks tuulepuhang, mis möödub. Mõnikord ta toob kaasa külmemat õhku, mõnikord vihma, mõnikord rahet, mõnikord lõhnavat õitest pungil aroomi. Ent siiski on ta mööduv nähtus, mis kaob teadmata kuhu. Võib-olla pimedasse öhe, võib-olla päikesevalgusrikkasse olemisse. Ent minul on vaja julgust jääda päris kohale. Ja lubada rapsival tuulepuhangul, armu kadetseval hullusel ennast ruumist kokku korjata, platsi puhtaks teha ja minema minna. Ilma, et ma peaksin talle midagi ütlema. Saab ta tänu minu valikule kümmelda armastustiigis, armastustünnis, et tal on aeg ennast kokku korjata. Ei tulnud ta ju selleks, et endas armastust avada, vaid kontrollivas ohkes armukadedusprööget laiendada. Kvantiteedi tekiga, valeliku sõna ja külakellana enda olemist õigustada. Armastus pole vaja õigustada. Piisab selle omaks võtmisest ja tema lahti lubamisest. Armastus on vaba. Nagu lind, kes ammu aega tagasi puurist välja lendas. Ja nüüd sinavas taevas oma tiibu ikka rohkem ja rohkem sirutab. Ma võin lubada armastusel ennast kanda. Muidugi on mul vaba valik armukadeduspröökega nesti lüüa. Aga see huvi möödus ja nüüd olen ma tema igavlevast pakkumisest huvitumatu. Ükskõik kuidapidi ta proovis oma kaupa väärtuslikuks muuta, lagunes see ühtmoodi kiirelt. Tema pakutu oli tühi. Armastusest tühi. Sellel puudus kandejõud ja sellel puudus
kestmisvõime. See tõi kaasa laienevat nõrkust, nõrgestamist, hävitust. On arulage tõestada armukadetsejale, et ta peaks võtma omaks armastuse ja et tal pole põhjust armu kadetseda. Loomulikult on tal põhjust armu kadetseda. Oma nõrkuses, oma puuduses, puudulikkuses, armastus tühjana on ta kade kõikide ja kõige peale, mis vähekenegi eluvormi väljendab. Jonnivalt ei taha ta vaadata otsa raskele tööle, mida küsib armastuskanalisse ühendumine. Tal puudub huvi ja valmidus vaadata otsa valelagale, mida kergekäeliselt laiali loopis. Ta tegi seda teadlikult. Mida ta tegi teadlikult? Teadlikult loopis ta valelaga kõiksugustesse suundadesse. See oli tema tehnika pinnale jääda. Teiste arvelt kesta võõraste sulgede varjus tiitleid koguda. Ent kui armastus astub tuppa, siis põlevad kõik valetiitlid ja varastatud vidinad tuhaks. Ainuke vahe fööniksi efektiga on see, et sellest tuhast ei tõuse fööniksit. See tuhk kandub teadmatusse. Viimaks saab vihmaveega uhutud maasse ja maaema otsustab, mida ta selle tuhaga peale hakkab. Kas muudab sõnnikuks, sünnitab õie või teeb midagi muud. Karma on huvitav vidin. Ükskõik, kas me usume karmasse või ei usu. Universaalne seadus töötab. Pole ka tähtsust, missugust nime me anname universaalsele seadusele. Universumite seadusele. Korrastab ta tasakaalutu energia. Annab küsijale seda, mida tema seesmine tunne välja peegeldab. Nii nagu on arulage oodata, et peegel muudaks end, et peeglisse vaataja ennast paremini tunneks. Oodata võib igaviku 2-10, aga peegeldus peeglis muutub siis, kui peeglisse vaataja ennast tõsiselt võtma hakkab. Aitäh, kaunis kuulaja. Ole hoitud, ole kaitstud, ole armastatud.
sa oled mulle oluline.